E, ni bula, ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai ena bogi vinaka nikua, sa oti qo na 7 ena 11 na miniti. Totoka vakaoti na siga nikua, ni rawa ni da mai sema vata tale ena dua na veitalanoa kei na noda marama vulagi, o Aliti. Aliti Delailoa Kania, e? Au marautaka ni sema sara tiko o koya mai na yanuyanu totoka o Totoya ena koro Dravualu. Vakabula sara tiko vei kemuni na turaga marama ni Dravualu, Totoya mai na yasana vakaturaga o Lau, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Sa gole tiko ena vakabula vei kemuni kece. Da marautaka ni sema rawa mai qo na noda marama vulagi, sa vei kemuni o ni sa sarava beka na nona interview ena katalau, vakatale ga kina ena veitabana ni niusiveva ena noda vanua i Viti, ena vuku ni nona isausau e mai tekia toka ena vica na macawa sa oti ena vuku ni sasaga ni vuli. Marautaka ni vakaio o koya me keirau mai veitalanoa, marama osooso toka, ia au marautaka ni rawa ni galala mai o koya ena yakavi vinaka nikua me keirau mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua ena vuku tiko ga ni ulutaga ga ni veivakauqeti. Vakauasivi vei keda na marama, sega wale ga vei ira na marama, vei ira tale ga na itabagone era vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Da na veiraica mada qo e dua na sere e sa vakarautaki tiko me da na sema kina ena siga vinaka nikua. Raica mada. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena siga vinaka nikua ni rawa ni da mai sota vata, sa dede toka, da qai veirai tale se vakacava noqu marama. Au marautaka ni sa qai donu vinaka na siga vinaka nikua, me rawa ni da mai veitalanoa vata ena yakavi oqo, me da mai rogo talanoa tu. Rogo talanoa, levu tu na noda ulutaga vinaka, ulutaga momona da rawa ni mai veitalanoa kina, e. Awa, au na vaqara mada na sere qo. Au sa vakarautaka tiko. Ia me vaka ni da tiko mai Totoya, eda na gade sara ki Totoya ena siga vinaka nikua, da na rogoca mada na nodratou matasere na Sisi Boyau ena sere me baleti Totoya. Ni bula, ni bula vinaka. Okay. Noqu yanuyanu vaurui domona, ni vanua bulabula ka totoka, kei nuku vulavula na kina lomani toba, na yacana dina ga ko Totoya, na yacana dina ga ko Totoya. Kena koro se yavusa meu cavuta, ko na Rocake, ko na Veiruarua, ko na koro waiwai toka e boto ni toba, muai Cakolau e muai Totoya, kei vanua vatu ciri awa toka. Noqu iqoroqoro na kena sasalu, ivili Lairoi ka Vasua ka Tava, Tukai Koso ka Idawa e kamica e lomaqu, na tadruku e ucu ni veivatu, na tadruku e ucu ni veivatu. Kena ka salusalu meu tukuna, ko na laga ka liuci se na bua, na maba na leqa bulu kei na sese, mera tau bena na gone yalewa. Mera tau bena na gone yalewa. Bau gadi mai ka mai sarava, e kamica tu na kena veilasa. Gunu yaqona kei na sere na veiveibogi. Qarau na deku tawa lesu rawa. Qarau na deku tawa lesu rawa. Ni moce meu suka tale mada, au muria cake tu a Queen Wasa. Au sa loloma yani ki Viti rarama, o totoya mai Asaya Samoala. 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 E, sa totoka dina na sere oya, e kauti keda sara ga, da vakanananu sara kina yanuyanu totoka o Totoya ena siga vinaka nikua. Malo, malo a bula, vei kemuni kece na veiwekani kei na koro o Dravualo, e sema sara tiko mai kina na noda marama vulagi dokai, eda sa na vakabula sara oqo vua. Ni bula vinaka, Liti Delailoa Kania. Sa bula vinaka, bula vinaka, Doctor T. Ni bula, ni bula vinaka. Vakacava tu mada na draki ena siga vinaka nikua mai Dravualo? Totoka tu a draki nikua. Kau vakaraitaka toka ni katakata toka na siga vinaka nikua, da buno toka. Totoka tu na kena baravi, na kena nuku vula. Ai, sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni siga nikua e so na itavi o lai vakaitavi kina. Au kila na qai sureti kemuni mo ni na qai wasea mai se itavi cava mada o lai vakaitavi kina vei ira na gonevuli mai Totoya. Keirau mada ga ni o vakamacalataki ni kemuni mada vei keda na siga nikua na nomuni koro ni cavutu mai kina, vaka tale ga kina na vanua ni a susu kina kei na nomuni koro ni vasu. Vinaka. Yacaqu ga o Aliti Delailoa Kania. Au cavutu mai na Vucinimasi, Naroi, Moalalau, ena kena mataqali o Nakoroicake, na matavuvale na Delailoa. Au a susu, au susu vakalevu i Yasayasa Vakara mai Lautoka. Gauna sa ka lailai kina, rau a tauri au mai na noqu nana levu, Sana i Matuku. Ia. Mani susu tu mai kina i Lautoka. Au vasu i na matavuvale mai Naisogolaca, i Makadru, Matukulaca. Dina. Vakacava na vanua ni sa qai lai tauri kina? Keirau ni wasea mai se na vanua ni sema tiko mai kina na yanuyanu o Totoya. Naka. Me vaka ni daru a talanoa sa oti, tukuna niu tiko sara ga ni Dravuala. Na loma ni yabaki sa oti, Tiseba ni yabaki sa oti, a mai vagunuvi kina na neitou ratu me taura na tutuva liuliu ni yavusa Dravuala. Koya au sa mani mai tu kina na yavusa ko Rawaiwai. Au mai vosa tiko yani kina na yakavi nikua. Dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara na yalo ni veiqaravi kei na veituberi ena loma ni vuvale. Gusu keimami tiko yani na vakarorogo tiko yani ena siga vinaka nikua. Na noda ni mai vakavinavinaka yani vei kemuni, Aliti, ena yalo ni nomuni veiqaravi na loma ni nomudou vuvale. Au kila ni ra sema tiko mai qo na veiwekani, sa ra vakabula tiko mai qo ena nodra marautaka na nodaru mai dabe vata tiko na siga vinaka nikua. Au kila ni au a digitaki ena siga vinaka nikua mo galala mai, au galala tale ga me rawa ni daru mai veitalanoa ena kena tarai au vakalevu na noqu wilika na nomu talanoa. E veivakauqeti dina, au marautaka dina, e tarai au sara ga vakalevu niu kila ni o ni marama ka o laki taura na nomuni icocovi ena University ni Ceva, e. E ka marautaki sara. Rawa ni o ni vakamacalataka tale ga mai na nomuni vuli, na koronivuli cava mada o ni a vuli mai kina ena nomuni se qai tekivu vuli mai na primary me yacova na secondary. Vinaka. Me vaka ni o a tukuna toka mai cake, ni au a susu vakalevu ena Sasavara, na tauni mai Lautoka. Au a vuli na primary school au a tuberi mai kina o Natabua Primary School. E koronivuli ni matanitu, e. Na kena high school o Natabua High School. Oti na noqu dabeca noqu kalasi walu, au mani dewa sara ki na koronivuli ni lotu. Na Jasper Williams High School. Kena ibalebale na nomuni susu ga sa levu ga na gauna sa ni vuli ga, ni qai qaravi ga mai Lautoka, e? Donu vinaka. Sa. Vakacava na nomuni vuli tiko mai, e a bau tiko dua na tabana ni cakacaka o ni a dau tadra tu beka mo ni cakacaka kina ena gauna o ni tubu cake tiko mai kina? Vinaka vakalevu. Na gauna au tubu cake tiko mai kina, a dua na taba ni cakacaka ko a gadreva mo a bau cakacaka kina na mo vuka, e? Mo a vuka, I mean, na air hostess, e? Au a nanuma mo na cakacaka kina. Sa mani toso tiko mai na noqu vuli, me vaka niu, na gauna ya, keimami sa cakava kina na New Zealand University Entrance. Au mai dabeca na noqu New Zealand University Entrance. Sa basika cake sara mai na dua beka na otela na gauna ya, rogo levu na gauna ya, o Sheraton Fiji Beach Resort, e? Na Sheraton Fiji Resort, i mai Denarau. A varau dolava sara ga kina na kena katuba, a mani vaqarai kina e levu na gone mera lai tuberi, mera tauyavutaka na otela ya. Me vaka tu me a qai dua beka na five star, rogo levu na gauna ya i Viti. Era lako mai Merika. It was like American standard, e? Era lako mai Merika o ira na mai veitereinitaki. Na gauna keimami, au a bau kalougata ni a bau dua vei ira au shortlist-taki. Dua na marama a toka tikivi keitou mai Natabua, au tiko tale ga mai na gauna tiko mai kina Lautoka, au susu vakalevu i Natabua Housing Authority. Ia, koya au vuli tiko ga kina Natabua Primary, toka ga i cake. Sa ni neitou vale a toka voli kina dua na marama ni China. Koya a cakacaka na Air New Zealand. Koya qai raici au, qai dua na yakavi sa tala sara mai na luvena, lako mada lai kavi yani me raici au. Sa vakasama se cava beka, e? Sa mai gole sara yani. Sa tukuna sara o koya, iko sega ni via lai mo lako na Sheraton? Sa vakasamataka ni sa qai biu vuli, e? Qai tukuna o koya, sega, sega ni vinakati e dua na experience. Eratou vaqara gone tiko. Ke ko vinakata, vakasamataka. Ke ko vinakata, au na vakacurumi iko, e, vei au. Oti au sa mani vakasama, vakasama. Sa kaya, oi, sa tovolea mada. Sa mani vakalesuya tale vei na marama ni China ya, o Patricia. Se macala, na gauna qo, na yacana o Patricia Fraser, e? Se macala na bui ni gone ya se bula tiko na gauna qo se sa leqa beka. Sa koya sa qai mani tukuna vei au na ka mo cakava. Cakava ya, qai Au qai mani shortlist-taki o yau, dua vei ira. Keimami interview vakalima. We went through five interview, me qai tauri o keimami mada ga me keimami sa na qai lai vuli. Soba na otela na ka kece. Neimami lako sobu e dua na rau, neimami kana, keimami kania na kakana ni otela. Qo keimami tuberi sara ga na basics of food and beverage. Keimami lai sotasota kei ira na gone ra gole mai Suva. Keimami sa lai sota tu i kea. Lewe levu. Lewe levu sara vei keimami e biu voli ga na fomu ono na gauna ya. Baleta se bera kina na fomu vitu, e? Fomu ono ga, New Zealand UE. Sa keimami lai toka gona mai dua na rau. Keimami sa tuberi mai. E dua na ka ya tu na gauna ya mai na Sheraton, na SGSS, e? Sheraton Guest Satisfaction System that we had to follow, e? E yaco mada ga voleka ga me keimami untie-taka na wa ni vava. Ia na vakarau ni sevesi e mai vakaraitaki vei keimami. Na kena veta i cake. E sega ni, au mada ga se tu vinaka tu ga vei au, au kauta wavoki tu na vanua au lai cakacaka voli kina. Na ka e vakavulici mai vei keimami na gauna ya. Au mani yabaki va i kea au sa mani dewa voli mai na vanua taucoko au mai cakacaka kina. E, sa vakavinavinaka kina vei na marama qo, e, Patricia Fraser. Au kila ni so beka na wekana era na vakarorogo tiko mai nikua. Kevaka so beka na weka i Patricia era vakarorogo tiko mai, totoka dina na dua na ka na nona raici kemuni, Aliti. Sa raici kemuni, sa kila o koya, kena yacana vakaperitania, she could see potential in you. Ia sara ga na ka e vakaraitaka vei au, e. Kaya o koya, Aliti, au nanuma o iko mo lako i kea. Au a vavarau tu meu gole i Australia. Sa vakauti au na noqu itubutubu, gole mai Moala. Sa tukuna o koya, noqu lewa, au sa vinakata meu lako i valagi. Qai sa lako tale ga mai o Patricia. Sa vakamacala o koya vei au. Tukuna o koya, I think this is a good chance. Bega na gauna tale ga se bera kina ni levu tale ga na ka e tu, e? Dina. Sa dina. Sa mani ya sara ga na noqu dewadewa ko mani qai mai curu bera toka kina na university. Au kila na lelevu na ka, e. Sa qase tu ko qai, sa qai lai graduate, e. Baleta au muri mai va, sa lai cakacaka tu mai, sa tara kece mai na vanua, sa lai yacova sara i tutu, tutu ni manidia. Sa qai de gole mo sa lai vuli. Ia au raica vei au, e via tara mada, na via tara mada ga vei rau noqu tubutubu, dua tani me rau sauma dua na ka niu sa oti ga, au sa sauma ga noqu vuli, e. Dina, dina sara ga. Au via tara sara ga na ulutaga ya, e, baleta ni levu na gauna. Vei keda na itubutubu mada ga, e, sa ra nanuma ga, o, e suka ga mai na fomu ono, vitu, sa gole sara ni lai vuli. Io, kemuni, ni cakacaka, cakacaka, sa qai gole mai ni lai vuli. Na cava mada e lako tu nomuni vakasama, Aliti, ni o ni sa lai vuli, ni sa bau bibi toka nomuni yabaki? Koya ga na, au na gauna na ka, koya vaka au vakaraitaka tiko, au sa mai toka ina Novotel. Novotel Suva Lami Bay, mai Lami. Sa toka i kea, sa taura sara toka ga na Events Operations Manager. E tutu ya. Tou sa solia vei au meu taura toka. I kea sa qai sotava dua noqu itokani tale ga. Ena via vakavinavinaka tale ga vei koya o Rusete na Uluvou. Au vakabauta o koya sa cicivaka tiko na otela ni Yatu Lau. Yatu Lau Hotel, koya Studio 62. Sa rai ken, ia, sa tiko i kea o, e turaga ni Yasawa. Keirau mani veitalanoa tiko ga, au mani tukuna sara o koya vei Liti. Dua na ka au via tukuna vei kemuni, au kaya na cava? Ko mo lai vuli. Ha? O yau. Mo lai vuli i vei? University. Ai. Au mo sa vaka tiko ya, ai. Kaya o koya, iko tukuna ga vei au, ia se sega. Au sa vaka, io, au sega ni kila ga na kena ka. Koya sa qai vukei au. Rau qai veitalanoa, sa sega ni macala na turaga tale ga qo, na vavinavinaka tale ga, Greg Cornwell. Koya qai tiko mai na university na gauna ya. Sa qai keirau veikau kei Rusi, keitou sa lai veitalanoa. Sa marautaka vakalevu ka lako mai, lako mai, mo mai, au na veivosakitaki iko i loma qo. Mo mai, ya na noqu idewadewa na university. Sa dina. Se so beka ra na vakarorogo tiko mai qo, e? Era na rairai yalolailai beka, se ra na raici ira sobu tu beka, ra na kaya, sega. Au sa yabaki bibi toka, sa rauti au tu ga na cakacaka qo, qai na vosa cava beka cavuta o Rusiate, qai vakauqeti kemuni mo ni vakaio ena ka e taroga mai. E tukuna ga o koya, i Liti, kila o keda na gauna qo, keda sa kila. Au tale ga, o koya e tukuna o koya ni a vuli tale ga mai kea. Sa cakacaka tiko qai lai vuli, e? Ia. A vukei koya o Don Gibson. Dua e ratou ka ni tourism tiko ina university na gauna qo, School of Tourism. Don Gibson. A qai tukuna o koya, au vukei au vakalevu o Don. Ia au raica ni tiko na kila, keda sa tiko vei keda na kila, ka lako vata, ka sala vata na ivola. Totolo sara ga na noda kila, e vukei keda na noda toso cake, e? Na vaya au sa mani, okay, io, au sa lai tovolea mada. Daru lako. Sa koya sara ga ya na kena veitalanoa ga ya, keirau lako vei Greg, se tiko gona kina o Greg. A vakamacala sara vei Don Gibson. Koya, we can put you in. Qai levu, qai mai na kila sa tiko vei au. Qai levu na noqu lesoni e cross credit taki. According, kila, era weightaka na nomu kila vata kei na lesoni, era raica vata. Ko na lesoni qo iko sa rawa ni vakalutuka. Baleta sa tiko vei iko na kila vakacakacaka. Koya e dua tale ga na advantage ni o sa vuli, ni o sa cakacaka tiko, o qai lai vuli. Ke sega, au levu beka na ka au sauma. Ia sa bau cut short mai na noqu expense. E? Ka toto, ke sega ke a balavu tale beka na yabaki au vuli tiko kina. Ni o vuli ka, you do like 24 units. Au vukei au sara ga vakalevu ko na cross credit gona na transfer taki na ka, e? Tou sa qai tukuna me lako e dua na ivola me vanua cakacaka kina, na ka kece au qarava na hotel. Tou sa qai lai raica vata, e koya sa sega ni dodonu me cakava qo, qo, sa toso sara. O, raica, dua na ka da vulica, vei keda na vakarorogo tiko mai. Na so vei keda da nanuma tiko meda lai vuli, marautaka na sema mai qo a Liti, ni rawa ni wasea vei keda, ena sega ni balavu sara na nomu vuli, ni sa tiko na nomu experience, e vakacava Liti, e? Donu vinaka. Totoka sara. Advantage ni o sa cakacaka tiko, au mada ga e vukei au vakalevu, baleta levu na lesoni au sa vagataka ga na noqu kila vakacakacaka, e. So na gauna ratou sa dau kacivi au e liu meu lai vakamacala vei ira na gone. O raica mada, e? Mai na noqu tabana. Sa dina. Vakacava mada ni o sa dabe mai lewai ira tu na gone vuli, ni ra gone sara, ni ra biubiu mai koronivuli vata kei kemuni, e bau lako mai dua na gauna mo vakasamataka beka kina na nomuni yabaki? Ia vuqa na gauna au dau vaya na noqu vanananu, e? Noqu vakasama niu raici ira ni ra gone. Ia sa qai dua na ka lasa ra dau cakava. Na neimami dau tiko ya. O ira ra sa qai dau kabi tale, vaka me ra dau ka, me ra via raica o ira na group cava o tiko kina, o ira me ra qai soso taucoko yani kina. Ka me dau caka na group work. Ka ni sa ra kila tiko ira niu sa tiko rawa tiko mai na hotel, e? Ni dau da na lai tiko na koronivuli, da na vakamacalataki keda, e? E vei o cakacaka kina. So tale era sa cakacaka keimami vuli vata tiko. Ina university e mix tu vaya. Sega ni o ira ga na gone vuli ra ka. E levu tale ga era sa cakacaka tiko, era vuli tale tiko ga. Totoka sara ga, e, o kila dua e yacana tu beka dua na gone ya, vaka na in service, e? Vaka mo sa experience mai, o qai gole tale mai koronivuli mo mai vuli, e? Ia. Dina. Sa sara ga, keimami sa qai dau veimaliwai tu me keimami soli vakasama. Isa. Vakacava na nomu vuli, o ni a vaskolašivi, se o ni sauma mada vakacava na nomuni curucuru? Ko a vakaraitaka tiko. Au sauma sara ga na noqu curucuru ga, au sauma ga vakataki au. Na noqu FNPF. Kau dau tu vakaraitaka tiko kina vei ira na gone era tiko na otela. Au kaya, kemuni ni se gone, ni vakayagataka nomuni FNPF. Baleta ni se balavu na nomuni, na vanua ni na ciciva, e? Na nomuni cakacaka. Ni vukei kemuni ni na vakararamataka na nomuni kila. Dina sara. Kila vakacakacaka. E vukei ira. Dina. Vakacava mada na rai, Aliti, au dau rogoca vakawasoma ni so era dau tukuna, na vuli cava tale qori, sa rauta tiko mada ga na cakacaka qo. Vosa mada ena ulutaga ya. Levu sara na gauna me dau tukuni yani, vakabibi na gauna au tiko voli mai kina Outrigger. Dau lako au tukuna vei, au dau vakauqeti ira me ra lai vuli. E levu era dau cavuta qori. But era sa already on the field, e? Ia da raica, au qai tukuna tiko vei ira, ni na lai vuli, e duatani tale, e vakarabalevutaka tale na nomu rai, e? And how you communicate with each other, e? How you see things, you see things in a positive way, e? Sa na sega na negative, levu na gauna na dau tukuni, "Oh, e lai, sa cava tale qori," e? We are not adaptable to change, e? Dina sara ga. Vakacava eso era, ko ra viavia vakatitiqa ena nomu na laki rawata na vuli? E cava era tukuna ni ra sa raici kemuni ni sa ni tauri vola? Au raica tiko ga na levu ni comments era lako tiko mai. Ira sara tiko ga na noqu itokani ga vakacakacaka. O ira tale ga o ira na noqu gone kau tuberi ira mai. Levu era toka mai qori valagi. Ratou toka qori, vica ratou toka i Holiday Inn, na GPH, i Novotel. Kei na veiyatu yanuyanu, na vakaimana, Castaway, era sa dui cakacaka tu kina. Na kena nodra vakavinavinaka tiko mai. Vakanuinui vinaka. Levu ra lai talanoataka sara na neimami gauna vata. Na nodra cakacaka tu na noqu dela ni gauna ni veiliutaki. Tiko ga, dua so na gauna emoji ga yani me ululuvu, se vakayaloqaqataki ira. Dina sara. Dina taucoko. E, sa totoka sara ga, e. Ia da raica na nomu tekivu mai ya, o lako na food and beverage. Sa qai veitabana cava soti tale mada o ni qai curuma? O yau mai Sheraton, au a tiko na food and beverage. Au lako mai ya, toso mai, au qai yacovi Novotel, Suva. Au sa mai biu na event side, e? Na vanua e caka kina na soqo. Na raica mai Novotel e tiko ga separate tu ga i sana kadua na entertainment center. Au mai yabaki ono toka i kea, ono se vitu. I Novotel Suva. Au mai taura sara kina na events operations manager. Toka i kea e vica na soqo lelevu ni matanitu e cicivaki kea na gauna au toka, taura toka kina na itutu ya. Dua na kena veisautaki na noti, na $50, na 50 cents, na kena, na kacivaki ni budget. E? Levu na soqo ni matanitu, o ratou, na nodra dui, ira na vei embassy. Au toka voli mai kina i Novotel. Mo gauna sara ga au sa ladeva kina na events, na events department. Toka i kea, au rawa ni dua na gauna au cakacaka toka dua na weekend, sa lako mai vei au na neitou manidia, GM, sa vakaraitaka vei au, niu sa sega ni rawa ni lai vale. Na levu ni mai ni nona vata tale na gauna ya e osooso, e. Qai vica tiko na kena hall. Au calculate taka na weekend ya, we were looking at 4,000 to 5,000 people. Ko ra occupy taka kece tu na vei venue kece ya, e? Mai Novotel, kevaka ni sa gole kina. E tawa kece sara ga me yaco tale i tai, i tai qai tiko kina dua vaka na floating restaurant, na ka tiko na waqa. Toka e beside the restaurant. E wili tale tiko ga na neitou department. Sa yaco na gauna sa ra tarai mai ira na gone mai tuba. Vakacakacakataki iratou toka e levu na gone ni iTaukei. Oti ra mai ra mai cakacaka. Na levu ni event lako tu na gauna ya, rawa ni dua na nodra veisau me ra collect-taka 300 to 400 a week. Ena levu ni soqo. A sara na gauna mo sa, o sa vaka mo concentrate ga kina ena event department, e? Ena qaravi na ka ni soqo. Ia vakacava na nomu veiqaravi ena soqo na gauna ya? Bau mai yaga toka ena vanua o sa mai tiko kina qo, ni o sa sema sara tiko mai Dravualu, o raica ni nomu cakacaka na otela e yaga tale ga i vale kei na koro? E sa yaga sara ga vakalevu. O yau na gauna au sa lako sobu kina i Outrigger, i ke sa lai talavi tale, sa lai five star compared to Novotel. Sa lai talavi cake sa five star. Au lai walu na yabaki kea, nitou tu voli mai i Nadroga. Tu na noda qarava na event department. Ni lako mai dua na soqo, o na plan taka. O na plan taka na soqo, o na organize, and you execute, e, mo na kena cicivaki. Ko kaya tiko kina ya, e dua na soqo ni 20 ki na 30,000. Ke o qai vakacala dua na tikini, dua na ka i kea, sa ratou na claim ga na 4,000 ka lako cake. But o cei ena vinakata ya? So that's why we have to be par na noda performance. Nomu performance as a leader, vata kei na nomu mata team. Ia me daru kauta mai kina vanua sa mai vosa yani kina qo. Vaka au vakaraitaka tiko nikua. Na department qo e sega wale ga ni yaga ena vanua ni nomu cakacaka. E yaga sara ga na nomu bula ena veisiga. Au se qai keirau gole mai. A mani caka na neitou bose vakayabaki. Ratou qai kerei au, ratou na turaga ni vanua vata kei na turaga, so ciao, kei na turaga ni talatala, ke rawa ni caka me veisautaki na vakarau ni veiqaravi. A sa qai keirau gole i Suva, lai kau mai na kena, au kaya e donu, e rawa. E rawa sara ga vavinaka. Au sa qai vakarautaka na soqo ya. Bera ni gole i Suva, sa cakava rawa na nodra task list. Delegate taki ira na veitimi yadudua, me yaco sara vei ira era qarava na restroom, na valevo. Ra wasewase kece ya, kei na nodra ditavi, vica na cau ni ti me vavi. Au vakaraitaka vei ira. Me kila, so na gauna keda dau caka soqo, keda, me da yadua me a cau ni ti, me vavi vakalevu a cau ni ti. E? Sa qai vakaraitaka vei ira, sega. Dua na tere qo, cakava e 30 rawa kina. Okay, vica era na gunu ti. Ya gona na yaga ni event. Niu kila na kila ni event, e? Ni tukuni mai era qai tukuni, iko kila vakacava na, ni na dua na event na vakarau caka. Matai ni taro da na taroga, vica tou na vakani ira. Se vica era na set up taki me caka dua na bose. Me na naba ga ya, sa kila sara tu ga na levu ni teveli kei na dabedabe o na vagataki. Au sa qai mai taurivaka ena loma ni yavusa vakaturaga na koro o Waiwai. Ko na kila lailai au sa kauta toka mai ya. Sa mai caka sa rawa vinaka. E, na nomu kila mai vale cakacaka sa mai yaga sara i vanua. Mai set-taki na valelotu me vaka na conference room. Sa qai set-taki na vale ni soqo, e? Me vanua ni nodra kana. Full table setup, everything. Chair bow, chair cover. Vakalailai eratou mani gole sara mai dua na lala mai Suva. Tiko kina neitou roko. Sa ra qai kaya tiko, ai, ratou na turaga eratou kaya, kedatou sa vaka tou tiko mai Novotel. Kaya sara dua marama, kaya sara dua marama ni keirau veikaruani tiko. Kaya sara o koya, wele, eratou takila beka ni ko ratou a ex Novotel sara ga ka ratou sa tu qo. Eratou tiko mai. Ai, sa vaka tou tiko mai Novotel. Ni Novotel ni voleka i wai, e? Dina. Qai rau tiko na setup. Io, sa qai caka tu me vaka tu na boardroom style na ka ni bose. Sa oti na lunch, keitou qai turnover. Turnover-taka tale na vanua ni kana. Kila, au mada ga vakataki au na siga ya. Au mai vakaraitaka tiko vei neitou ratu. Kila, au gauna au sa tuvatuva tiko kina valelotu na conference room, kila, e cici lesu tale noqu vakasama, e? E luluvu sara, au lako sara au i mataqu. Au tu sega ni kila noqu itokani, au sa lako ga mai vakatikitiki tuba, mai duri tu. Au sa rai balavu tu vaka meu vakananumi ira tale na noqu lewe ni cakacaka, e. Okay, sa dua na gauna keimami cakava tu qo vei ira na kai valagi, e. Era vakailavo tu kina. Now we are doing it for ourselves, e. I mean, eda kauta mai vei keda, me mai yaga vei keda. Noda koro. Eda lai cakava tu, e benefit kina o ira na veikabani lelevu. Era benefit kina o ira na lako mai valagi. Ko ra sa vakailavo tu. So why don't we bring it home where they most need us? E? Ia na ka ko tukuna tiko vakawasoma vei ira na dau interview-taki au. E totoka. Dina sara ga. Isa, e ka bibi sara ga ya, e, vei keda na vakarorogo tiko mai. Vakabula tiko mai qo Tai Jerry. Cola, cola vinaka Tai Jerry. Ka tiko mai o Tai Jerry, o kemuni dou a cakacaka vata sara ga na kena dola na imatai ni gauna, e? Na Sheraton Fiji back in 1988. Yeah. Isa. Vinaka, vinaka Tai Jerry, tu tiko mai o koya ni o kemuni dua na marama dau cakacaka. Vinaka, vinaka Jerry. Isa, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vei kemuni na sa na ka, okay, sa i Doctor T. O sa na ka ga vei Tai Jerry. Vinaka ni kilai au niu sa levulevu, e? Isa, totoka dina, e? Au kila ni na nomuni tatadra mo ni a vuka ena waqavuka. E rairai sa kena lewa beka ga mo laki vakaitavi ena vanua ni saravanua, e? E tautauvata ga, o sa na sega ni vuka beka, o vuka beka ga ni gade, ia o toka dela ni vanua. E tautauvata vinaka sara ga na veiqaravi, se vakacava? Veiqaravi, donu vinaka. Air hostess era vuka. Ground hostess. O keimami na cakacaka na hotel. They are flight attendant, ground hostess. Totoka vakaoti. Au taleitaka na ka o ni tukuna mai ya, e. Vuniwai? O ka e levu sara na ka eda vulica mai ni da tiko i vanua, e? Compared to flying, e? Ai, ka dina sara ga. Au marautaka na nomu wasea mai qo, e, ni sa rawa vei kemuni mo ni kauta mai na nomuni kila mai na otela o ni cakacaka kina, vei otela kece, Outrigger, ina Novotel, ina Sheraton, qo dua na tamani binibini otela yaca lelevu qo. Sa dina. Sheraton, sa qai dewa mai na Trade Winds. O na se Trade Winds tiko kina, sa qai hand over, me sa qai Novotel Suva, Lami Bay. Oti ya daru sa qai cavi sobu sara i Outrigger. Sa qai lai walu mai na yabaki kea. Sa tatara tale ga mai o pandemic. Sa dina. Au qai taleitaka nomu, o veisautaka na rai ya mai na nomu veiqaravi ga vei ira na vavalagi. Qo sa koto sara ga mai vei ira sara ga na lewe ni vanua, vei iratou sara ga na nomuni turaga marama, ena nomuni dela ni yavu, me mai yaga vei ira na liga maqosa a tiko vei kemuni. Sa rauta mo ni luluvu na siga. Taka nona tarai au, e. Au vakasamataka na balavu ni yabaki da vakayagataka tu, me da cakacaka tu vei ira na kai valagi, e. Era sa vakailavo rawa tu. Ia, vanua tale ga e gadreva tu na ka vaya. E rawa sara ga ni da kauta mai. E mada ga noqu a vakaitu ni siga, a vaka sara ga meu sa cakacaka tale tiko mai dua vei ira a otela au a dau cakacaka tu kina. Qu lako mai qai vaka e luluvu na yaloqu niu raica ni ra muria vinaka sara tu ga na task delegation a caka tu, e. Na vanua dodonu me ra tiko kina. Na time ni kakana. Sa caka tu na setup. Isa. Ko sa koya gona. Sa lai yakavi sa qai lesu tiko mai na ka ra kaya. Ai, o ratou ya ratou kaya tiko kina sa vaka da tiko mai Novotel. Sa dredre lo sara. Dua ga na marama gona ko kaya tiko ni tavale ni tou ratu. Sa qai kaya koya. Eratou taki, au sa kaya lo ga, au sa rogoci iratou a talanoa tiko, au sa kaya lo toka. Ai, era ta kila ni o ratou sara ga ex Novotel, ratou sa tiko voli qo. Sa totoka sara ga. Vakacava na nomu sa mai vakatavulici ira na tiko ena koro me ra kila tale ga na ka o dau cakava na otela? Wasea mada mai. Siga nikua au gole tu i koronivuli. Gole tu, ratou veisureti mai na qasenivuli liu ni Totoya District. Yaca ni tou koronivuli tiko ni tou yavusa o Totoya District. Mani ratou kerekere me vaka ni qo na TVET week, e, na ka ni technical schools, e. Ratou mai nanuma me de rawa ni lai dua na noqu itavi ni vaka me u sema toka vakalailai ki na home economics. E via cici vata toka, e? Oti au sa mani mai, au vakaio, au sa mani gole tu nikua. Tou veitalanoa vinaka sara keimami cakava vata kei ira na gonevuli. Keimami veidredrevaki. Au vakaraitaka toka vei ira. O keda, se ni, kei ni dau tu na noda tatadra, e? Da dau tarogi na noda gone, era sa qai dredre tiko ira gone. Ka, keda da mo sa qai vosa tiko vale. Keda da sa dau tarogi vai. Ko iko na via cava, ko iko via nasi, baleta mo nu vinakata uniform, uniform ni nasi, uniform vulavula, vuniwai ni dau lili tiko vai, ia ka, katakata bote tiko nodra dredre. Ko ira gone. Ka, ia, e dau yaco na gauna. So vei keda da dau sini rawata na vanua keda dau vananamaki tu kina, e? Baleta beka ni sa dau lai dredre na vanua da lai tu vakararavi kina, da sini mani yacova kina, me da yacova sara na vatagede ya. Sini mani yacova beka na vatagede ni vuku e toka vei keda. We fall short, e? Au sa qai vakaraitaka tiko vei ira. Keda sini rawa ni da na vuniwai, da sini rawa ni pailate taucoko, da sini rawa ni nasi taucoko, e? Me ni kila tiko, e tu tale tu na veitabana eda rawa ni curu kina, e? Me vaka au tiko nikua, au matataka, au sa matataki tu mai nikua na saravanua. Sa na mai vosa kina vei kemuni nikua, era vakarorogo sara toka. Ia. E dua ga ka au na via kaya vei kemuni. A meca taucoko i, a kena dina ga vakarorogo. Da vakarorogo sara vavinaka mai vale, koronivuli, o na kauta tiko yani na vakarorogo ya, o na rawa ni yacova kina na ka o vinakata. Baleta na raici iko tiko mai a Kalou, ena vakayacora na nomu ka, baleta iko gone vinaka tiko. Ra veidredrevaki sara ko ira. Sa qai vakamacalataka vei ira, sa qai tekivu ga na meu vakamacalataka na tabana au tiko kina. Niu vakamacalataka vei ira. Keda da dau vakarau vai noda vale. Tuvatuva nikua na vakaraitaki kina. Tuvatuva sa tekivu sara ga. Tekivu nikua lako yani mo nanuma tiko. Sele, sele, kena sipuni matau, cula na mawi. Sa dede vakalailai, tarogi ira lesu tale. Sele kena sipuni matau. Bera niu kaya cula, sa ra kaya cula mawi. Ke bale transfer of learning has taken place. Au sa marau sara, o na veigia. Okay, but ni koya, dau veigauna taucoko, vakamacala tiko vei ira. Ni dau, o ratou na qase, o ratou sa interest sara. Ni vala varau, dau noqu cakacaka tu ya, Doctor T. Taris. Io. Au dau lako tu vakaraica tu a calacala ni biu tu ni sepuni, tale sa tu taga vanua e biu tu kina. Kila ya na vinaka ni kila sa tiko vei keda, e? Dau lako yani au sa qai dau lai veisautaka. A vakavulici sara i vale, dau tiko a vugoqu. A dau kani sara kina. Dau lako, sa baci cala tu ga na meca ko valata tu koya. A dau dredre. Dau, dau vavinaka. E dau kani, nanuma vinaka tiko. Sele kei na ka matau. E? Baleta e vakabalebale tu ni ko keda da kana. Eda na sega ni tara i cula i sanai, ni gauna o kaya kina. Sega, vaka ko dau tara i cula i sanai, rau. Ka baleta nodra dredre gone. Sa qai vakavulici ira tu vaya, e? A lala sara kila. Sa lai yakavi tale me sa oti a neitou veivakavulici. Tarogi ira tale. E? Da sa ragone waka. Sele, sa na cava? Sele kei na supuni matau, cula na mawi. Sa marau, ke bale ra sa vulica dina me cau vele vavulica. Ia, talanoa ni tou lai noqu lako tiko koronivuli nikua. O, totoka sara ga. Au rawa ni kaya kina, era na qai yaco i vale. Era na yaco i vale. Sa na voraki o na marama tinadra ni tukuna vei ira na icula me biu ke. Cula i sa. Vakaraitaki sara vei ira bilo. Baleta ka raica, au na vakaraitaka kina vei kemunu, baleta koi, e nona lako sara e lai sotava sara ga i vale. Na gauna sara ga da veivosaki tiko kina, na oti ga qo da na lai vakayakavi. Ia, mo sa na kila sara tiko sara, kena ga mo vakarau. Sa kila sara tiko a cava mo sa na valata. Sa mau vavinaka tiko ga kina vei iratou na nodratou veivakabauti. Ratou vakasamataka mo bau mai lako tu yani mo lai wasea tu na noqu kila, e. Io. Sa na gauna dau tu vaqo, vaka dau vaka e luluvu na lequ na noqu, nona biu cake tale mai koya na noqu interview ya. Dina. Qai raica tiko e levu na comments na ka tiko, you are a role model. Levu sa dabe tiko. Caka tiko na dua na gunu sose yaqona lailai dabe toka i muri ya. E lako sara ga wainimatagu. Niu vakaraica tiko na ka ra vola tiko. Kaisa, au sa mai tu qo na koro. Noqu vakasama, e? Ia. Sega ni kila that God has plans for us, e? Dina sara ga. Ko ga ya kept me going right now, io. Sa vakanuinui tiko ya, ia. Au toka i ke, keitou mai marautaka toka na noqu tauri vola, me cakava toka na dua na kakana o ratou na neitou ratu, nodratou family, ratou tokatoka vata. Keitou mai marautaka ratou toka i ke, ratou mai na Bible Society. Ia, sa veivosa toka vei au na marama ni Rotuma o Suzy. Me kaya toka o koya, man, you such a blessing, me vaka tiko ya, e? Oi, le sa dau luluvu sara ga e yaloqu. Dina sara ga, e, le from a very humble beginning, e? Mai Lautoka, mai na Natabua Housing. Qo mo veiqaravi tu vei ira kece na lako mai na veiyasai vuravura. O ira na vakaitavi na matanitu lelevu, e? Na vanua e biuti kemuni kina na Kalou, baleta ni tiko vei kemuni na yalo ni veiqaravi. So na ka vaya eda dau sega tu ni da raica, e? Baleta na Kalou e raica tiko na yaloda. Keda da raica ga e taudaku. Ia na veivakalougatataki levu ni sa na kauta mai vei ira na gone kei ira na veimatavuvale kece, o ni na takosova na veigauna sa tu qo e matamuni, se vakacava Liti? Sa ka dina taucoko. Sa totoka sara ga, e? O mada ga o rawa ni kaya era na kalougata mai Tatoya ena nomuni tiko voli mai vanua, me vaka na vuli nikua ni ra tiko na TVET Week. Vakavinavinaka vei ira na qasenivuli ena nodratou nanumi kemuni, me ratou sureti kemuni ena vuku ni kila e tiko vei kemuni. Qo dua na ka era vuli kina na veiyasai Viti, kevaka eda kila ni tiko eso na turaga, marama ena noda veikorokoro, era vakaivola, ena se ra tiko vei ira na kila ena veitabana cava ga, ni sureti ira. Ni sureti ira me ra gole yani, me ra laki vakaitavi, na ra lai yaga kina vei ira na gone na nomuni veiqaravi. Vakacava na macawa taucoko oqo? O na gole tale ena siga beka ni mataka se sa otioti ga ni siga nikua nomuni lai vakaitavi na TVET Week? Io, otioti ni siga nikua, na noa nodra ratou na tabana ni agriculture, a lai vakaitavi kina o neitou ka ni agriculture eke. Lai vakaitavi kina e dua na turaga. Me ni neimami matanivanua tiko. Vei iratou na matanivanua. Nikua qo na nodratou topic na home economics, e? Ka ratou mai nanuma me ratou coach au yani kina, ia. Au sa mani lai tara vakararaba sara tiko na ka ni veiqaravi, na hygiene, na noda itovo, na how behavior, e? Au sa mani lai tara kece ga ni au vakayaloqaqataki ira tiko na gone. Baleta au dabe toka i kea, ra sa laga sere cake, vaka sa luluvu e yaloqu. Niu vakasamataka, isa, ira soso ni koro Dravualu. Au sa qai vakayaloqaqataki ira. O kaya, sa vica noda loya? Dua sara kaya mai ni se qai dua. Ka raica, ni so tale noda loya. O kaya sara vei ira, ni so kemuni na dabe tiko qo, so vei kemuni qo na loya, so vei kemuni qo na prime minister. Vakaraici au ira gone. Ni kua ni yalolailai, ni vuli sara vakaukauwa ra gone. Vakarorogo vakalevu, veirokovi, veidokai. Vakarorogo mai vale, koronivuli. Kevaka sa tara ni vakarorogo mai vale, e ka sa calata sara tu ga nomu veivakalougatataki. Koya au tarai ira, au via vakaraitaka vei ira, but that is the main thing in life. Yeah. Au talanoataka vei ira na ka e dau drive taki au tu. Veivanua au cakacaka kina. Au ka vakaraitaka tiko mai o Jerry. E qori dau nodra vosa sara ga o ira noqu manidia. Dau kaya gona vei ira, o yau na ka ga dau coach au cake tu ya, na noqu dau vakarorogo. Kevaka sa kainaki vei keda da masi vale po, da masi vale po ena kena uasivi duadua. Ni sa sega tale rawa ni toso na nomu vinaka ni ka o rawa ni qarava. O yau dau vaka tu ya. Au dau kaya tale ga vei ira, au dau tuberi ira, try and do your utmost best. Because someone is watching you. Koya ga ya na qai veisomitaki iko. Ni sa ra dau lako mai na, au sa qai dau vaka tu qo. Ra lako mai na noqu boso, me ra kaya ga vakadua vei au, a meca. Ke sa ra na kaya ga, dua, next time era lako mai, meu sa impress taki ira. Au sa qai dau vakavulica tiko vei ira kece noqu gone. Ko ra sa tu i vei, ko vakavulici ira. Era sa, au dau mai tagi tiko gona niu dau wilika tiko nodra message. Isa. Isa, boso, au nanuma sara na nomuni a vosa tiko vei keimami na gauna sara ya. Ra vakoto mai na keimami taba. Dau dredre tale ni se slim se dua tani, e? Vica na yabaki sa oti. Io, sa marau that I've helped so much, e? Ira na gone iTaukei, e? Dina sara. Au mai tiko voli i vale, au vakaitavi vakalevu na noqu dau reference kataki ira. Me ra biu tiko me nodra referee. Levu era cakacaka kina, ra cakacaka kina. Levu era gole i valagi na nek. Right. Sa ra dau qiri ga mai na taukei ni cakacaka meu sa qai be their reference, e? Wow, dua ka bibi, e? Yeah, a dua siga sa kaya vei neitou ratu, ko iko mo sa saumi na meca koya, baleta ko ira sa lai rawata sara tiko na nodra cakacaka. A sa dau dredre tu ga. Isa, au kila ni so vei ira na vakarorogo tiko mai nikua, vei kemuni na dau cakacaka vata tu kei Liti, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, vei kemudou na lako na nek, kevaka o ni a kila ni a vola na nomuni vola, reference a Liti, sa vakabula tiko yani o koya. Au kila ni o ni na sega ni guilecava na ivola vola o Aliti. Au kila ni so vei kemuni o ni na qai gade mai Viti ena dua na gauna, o ni na qai mai sota kei Aliti ena dua na gauna. Ia da qai raica qo na veivuke o ni cakava, Aliti. Au kila ni vuqa vei ira era na sega ni guilecava. Sa totoka. Dina, e, veitavi lelevu lalai. Levu na gauna dau kidacala ra sa dau gole yani i vale me se tiko voli i Suva, e. Dau kidacala ra sa ra basika tu. Ra mai caka yaqona. Nodra yaqona ni vavinavinaka. So era qasenivuli sara na Aptec. Dua e qasenivuli sara i kea. Dua e lako mai na hospitality, me lako na medical, private hospital. Sa gauna ratou. O koya beka a lai qasenivuli sara na Aptec, o Solomoni Ulivutia. Gone ni Ucunivanua. O dua, ratou lako mai na hospitality, me ratou lako ki na private hospital. Dua o Mili. Gone ni Tailevu. Vakabauta e, ke vakarorogo tiko beka o Mili. Tunidau. Marama ni Gau. O ira ya ko e, so ko era sega ni hospitality, e? Era lako mai na hospitality to another field. You know, like another job sara ga, e duidui, e? And na ka ra sa qai dau tarogi o ira na nodra liuliu vakacakacaka, o how to relate hospitality to, like, medical. Sa dau vakamacala yani, au sa qai dau kidacala sa kena mataka ra sa ra qiri mai ni ra sa curu. Sa qai dau taura ga mai ga na hospitality ga, na that welcoming smile that need to be there. Era dewa rawa kina i kea. Totoka sara ga, e. Au, dua na ka vulici kea, Aliti, e dua na ka bibi ni dua e vukei keda, meda dau kakua ni guilecava, e, meda dau vakavinavinaka lesu, e. Au vakavinavinaka kina vei iratou ni cavuta mai ya na nomu vukei ira, era sega ni guilecava, e. Au tale ga dua na ka au rawa ni raici me noda ka eda vuli kina nikua. Kevaka e dua e vukei keda ena veika lalai beka, meda dau tiko vei keda na vakavinavinaka, se vakacava, Aliti? Tamani, ni da vakasama they were part of your success. E? Na nomu lai toka i kea, o ira ya ra veivuke vei iko mo lai toka i kea. E sega ni nomu sasaga ga vakataki iko. Ko cavuta toka mai kea o Patricia ya, o Greg Cornwell, they were part of my success. Na gauna era congratulate-taki au kina, all I said to them, au kaya ga vei ira, koroi qo e noda vata, e? Because you were part of my success, e? Isa. Dina taucoko. Vakacava mada na veitokoni ni nomudou ratu? Dua na ka bibi ya, e, ni da veiwatini, na yalo ni veitokoni mai vale, rawa ni vakamacala mada kina. Qori. A tubu luluvu vei au. Vakabauta ke sega na veitokoni ni neitou ratu, keu a sega ni rawata na noqu ka au tadra meu yacova. Vakabauta keirau sa gole sobu i Outrigger. Dau osooso vakalevu na tabana ni cakacaka, na tabana au tiko kina. Sa qai dau vaqara na gauna meu cakava kina noqu ka ni vuli. Gauna sa dau out mai kina na timetable, sa qai dau vaqara me lako vata ni caka tiko na tutorial kei na noda dau lai varogo lecture. Rau ya, rau bibi ruarua. So na gauna e dau duidui tu, dua na yakavi, dua na mataka. So sa qai vakaraica me vaka me dua ga na siga mo cakava ruarua. E? E so tale na meeting lalai ni da sa lai kalasi tiko, au qai lai cakava na face to face, e? Face to face, ni da face to face kei ira noda tutor se noda lecturer. WSA kei ira na noda, kei ira na gonevuli, WSA vakasama. Ka au sa qai dau kaya, sa dau qo, o koya au vakavinavinaka kina vakalevu vei neitou Ratu. Sa qai dau draivataki au tu. Keirau dau lako mai so na gauna, me qai 7 na kaloko keirau sa tu i Suva, au me 8 na kaloko meu sa, keu sega ni cakava na noqu tutorial, meu cakava na noqu lecture. Me sa qai vaka tu ya na neirau bula na loma ni va na yabaki, lima na yabaki. Ni rau toka na gaunisala ya o Sigatoka ki Suva. So na gauna lako mai yakavi. Au mo lai yadra yakavi tale. Au lako mai na mataka mo lai yadra yakavi tale. Mo tiko tale mai mo lai tekivu tale, sa qai veitalanoataka vei ira na noqu liliu vakacacaka. Keirau ni lai tekivu na 6, e? Dodonu mo tekivu na 3. So na gauna keirau na lako mai ya, keirau tulia sobu meu tiko mai kea na 3. Na oti ga na vuli, sa na vaqara sara so na restroom, o lai veisau i kea. Rau tiko voli tale ga kina na ganena, marama radini talatala, rau sa talatala qase tiko mai Navosayata. Talatala Reverend Ledua Colati. Dua tale ga ya ratou a veitokoni vakalevu na noqu ka ni vuli. Levu na gauna au yadra mataka, lako mai me vuli na yakavi, keirau na moce. Qai lesu sobu tale na mataka. Lesu ga yani au sa lako sara i vanua ni cakacaka. Vaka tu ya na noqu bula, na noqu saga na noqu koroi. Na passion, na noqu taleitaka na noqu cakacaka. Sa dau saga tu meu balance taka tu ya. Noqu gauna i vale. Levu na gauna keitou sega ni sota vata kei iratou i vale. Vakasamataka lesu dua na gauna i Novotel. Sa lako mai neitou manidia, sa mai soli dua na rumu. Neitou general manager. A tukuna o koya me ratou sa kau yani noqu veitamani, baleta au sa sega ni rawa ni lako mai vale. Na levu ni osooso. Mo vakaraica tu ira na event sa cici tu ya. Tawa kece tu na ka mai na hotel. Qai vaka kina i Outrigger, keimami na manidia, keimami tiko na quarters, e? E voleka ga i na hotel. Tiko vata mai na yasana na Eco Park. Kula, io. Kula Eco Park, e? Io, kea. Dau gole tiko ni vale vei ira na gone. It's a walking distance. Rau lako ya keirau sa lai bau dua toka kina ni rau tolili, noqu toka mai ra ya. Lai voli ra dua na motoka. Sa qai vaka tu gona ya na neitou bula. Levu na gauna au lako mai ratou sega ni raici au. Na bogi ratou sa moce. Because it's not an easy department, ne? Me vaka au a kaya toka mai cake. Ni ko sa vakacala dua na ka, it cost them thousand na kabani. So you just gonna have a warning letter, you just have to go out. Au na lako mai ya, so na gauna ratou dau kaya, "Ai, ko na ma lako mai vale ni bogi se yali?" Ratou noqu vei, ratou luvequ. Baleta. Yali da taraici koya. So na lako mai ya, lako mai moce. Mataka lailai au sa lako tale. Ya gona kevaka sa dua soqo levu sa caka tiko. Sega ni dua ga na soqo, e vica vata tiko. Keitou va toka mai ya. Sa qai dau vacuruma tale i loma ya na noqu sa vakavuli tiko ga. Sa na gauna ya dau mai dabe tu sa lai kaca na rarama. Ni lako vata tu na caka assignment, ne? Sega ni ka rawarawa na vuli na university. O lewai iko vakataki iko, o dau kaya tiko vei ira na gone. Sega ni dua na vaka iko ra vuli, me na kaya, "Did you do homework?" Sega, i kea. Kea au sa lewai iko sara ga na nomu ilala kei na ka o cakava tu, na nomu cakava nomu lesoni, sega ni dua na check taka, e? Io, sa sega ni cakava ga, sa o na kila tiko ga kena isau. Sa na sega ni rawata ga nomu lesoni ya. Sauma tale, dabeca tale. And we talking in thousand, e? Dua na unit. E vaka tu ya. Ko talanoataka tiko na veitokoni ni neitou ratu, na turaga yalovinaka, e? Na veitokoni na noqu sasaga vakabauta, kevaka sega ni veitokoni, keu a sega ni yacova na vanua au sa mai tu kina. Koya sa mani yaco tale ga na veikacivi na vuku ni vanua kei na nona bula. Au sa vakasama tale ga, levu na ofa lako mai vei au meu a gole sara i Samoa. Ratou a tukuna toka vei ratou na university me ratou biuti au na TVET. Technical, ka mo lai veivuke na veivakararamataki baleta ira na gone era via curu vou ki na veiotela i Viti, e, meu wasea na noqu kila. Vica na ofa vinaka vaya a yaco mai. Au sa mani vasuka toka na noqu nanuma na neitou ratu, sa nanuma na itutu sa cabeta, na sega ni ka rawarawa na tutu vavanua. Meu sa muri koya mai Totoya. Kila kevaka au na taura na veicakacaka era veitaratara tiko mai ya, au vakabauta sa au na kauta toka a turaga Tui Dravualui me keirau sa na lako tu na vanua sa gole tu kina. Ia au sega ni via cakava ya. Sa mani rokova na ni rau sa nona vakaraitaka ni tarogi au se vakacava. Rau sa rawa ni la, o na rawa ni lako mai na koro, o na rawa ni lako na koro. So I sacrifice. So I turn all those offers down. Meu mai tiko vata kei koya. Au gole mai na koro, kila e levu na dredre au mai sotava. E, na dredre toka na nodra, ni sa tu na structure va na koro, e, na nodra dui. Kila au na mai dede vakalailai, era sa na qai adapt tiko ira tale ga, e. Se bera tiko ni tara sara tiko ni vavinaka na keimami na marama, dua na ka na noqu via vukea tu na marama i ke, e. Au tukuna tiko vei ira, au na sega ni rawa ni suguraki au yani. Kemuni mo ni tukuna mai ni sa vinakata meu na veivuke, au na qai veivuke. Au na sega ni rawa ni tu ga mo lai vakaukauwataka yani mo vavulici kemuni na ka qo, na ka qo se. Ia tu vei au na kena kila. Baleta na ka au koroi au taura, it's Bachelor of Commerce, e? It's not only, but, and I major on hotel management, e? How to run the hotel. But it's a Bachelor of Commerce. So Bachelor of Commerce, a qai tiko na ka ni cava, e? So, au gona ka ni tabana ni hotel. But e tiko kina na ka ni human resources. Na ka ni, we went through strategic planning, na ka kece mai. Keimami cakava na kena, na marketing plan we can do. Ka kece e oloni tiko na Bachelor of Commerce ya. Au sa qai major tiko na ka ni, na noqu major ya na hotel management. But it's a Bachelor of Commerce, e? Na koro ya. Vaka sara ga, na gauna mo talanoa toka nikua, na qai raica na koroi eda rawata. It can be adaptable, e? Rawa ni o valataka na vanua cava ga o rawa ni lai vakaitavi kina. E, tiko na koro, you can still apply. What you have. Keitou a sa kerei au toka mo lai, na kena cakacakataki na sau ni yaya. Ratou mani tarogi au, mani tukuni, io, au rawa ni cakava. Ia me yacova tiko mai qo, ia au tukuna tiko na vei ira e so ra, ratou lewe vica ratou mai kaya, sa lai caka na sau ni noda yaya, na noda sitoa, sitoa ni marama. Au kaya, au vakarorogo tiko, kevaka ena sega ni dua ena mai ke lako mai me na tukuna mai, meu lako yani, Au na vakarorogo tu ga. Ni sega ni rawa ni kaya, au sa lako mada mai, au mai valata mada na nomudou isau ni yaya. Mo sa check-taki mada ka i, ka i, ka i, e? Me vaya. Ratou veidredrevaki gona. Ka sega, au via tukuna tu mai. Kemuni ga ke via kani ni vinakata ni qai tukuna mai. Ni sa gole mai, mai sa mai vala. E? Au na sega ni rawa ni tu ga ni mo sa curu botolaki tu yani. Ia tiko vei au kena kila, ni kena mo check-taka. Ni totoka sara ga na noqu veiraurau tiko kei na sau ni na noda na ka e rawata i ke, e? Dua na ka keirau raica tiko na bula vakailavo ni sega soti ni vinaka. Dua ga na ka e ka tiko kena caka niu, e? Niu, keirau saga tiko vakaveiwatini me keirau na turaga Tui Dravuvalu. Me so tale na ivurevure ni lavo. What they are good at, e? Or how to do it me rawa ni kataka mai va, generate-taka mai vakalevu na income vei ira, e? Sa toso tu vamalua na bula. Sa varaica tu na itosotoso. Sa nikua sa gole sara koronivuli. Sa kila na cava tale. Sa rogoca tiko ni sa varau toso tiko mai na saravanua, de dua beka ya na vanua sa na qai yaga sara kina vavinaka. Ia, sega ni yali tiko vei au na nona vosa vei au dua vei au ko ratou a gole mai na Bible Society, a marama ni Rotuma. Ka ko, you know, Aliti, it's God's calling for you. God has something for you. Koya vaka me dau vakaukauwataki au tiko veisiga. Sa totoka dina, e? Au mada ga rawa ni kaya na tabana ni saravanua i Viti sa rabailevu sara, e? Vei kemudou na sara vakaturaga o Lau, e? Sa ra tekivu ra cabe yani na veiwaqa eso, Captain Cook Cruises, e? Dua na gauna ya sa cawiri yani vaqori. Sa totoka sara ga ni sa toka ga mai nomuni dela ni yavu, sa ra basika yani na saravanua. Sa totoka sara ga ni o ni sa tiko rawa mai keri, da qai raica na kila ka o ni sa kauta mai na veiotela lelevu, eratou kalougata, na vanua totoka mai Totoya, ena nomuni sa tiko voli mai keri. Gole tiko mai qo na vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Ni bula, ni bula vinaka. Totoka na nomuni vakarorogo tiko mai na neirau veitalanoa vata kei Aliti. Sema sara tiko mai qo o koya na koro vakaturaga o Dravuvalu. Mai Totoya ena yatu Lau. Rogo vinaka tiko mai na nona vosa tiko mai. So beka vei kemuni o ni na rogoca tiko mai. Sa, e matata sara ga na nona vosa tiko o Aliti mai Dravuvalu. Dra Aliti, rawa ni vakamacalataka mada mai na mona livaliva cava ni valataka tiko na gauna oqo? Sa gauna oqo keitou i Dravuvalu, keitou sa vagataka sara tiko ga na Starlink. Me vaka ni sa rogoci tiko e Viti, sa lelevu era sa volia tiko nodra Starlink. Dau levu tiko na neimami veitaratara tiko, era tukuna tiko na kena savasava vinaka, na kena makare tale ga ni rorogo. Koya daru veitaratara rawa tale tu ga kina na yakavi vinaka nikua. Sa vasaga toka na vica kaloko ya. O, keitou vasaga, isa. Macala ena rawa ni ka mai o ni tiko sara mai New York. Sa, au raica qo sa matata, sa clear vinaka, e? O, totoka. Totoka na rorogo. Dina sara ga, e? Dina sara ga, ko rawa tiko na noda veitaratara tiko. Veibogi era tabaka toka era na lewe ni yavusa vakaturaga na koro waiwai. Nodra veitaratara ra qiri vei ira, era via veitaratara vata kei ira ena nodra dui veivale. Sa. Vei kemuni na turaga marama ni Dravuvalu, e, Totoya, na veivanua cava ni tiko kina na veiyasai vuravura, sa rawa sara ga ni o ni veitaratara ena koro. E? So sa ra dabe sara tu ga mai qo na nodra loma ni vale, sa o ni rawa ni vakabula yani kina. E, qo sara ga. Matata tu mai qo na vosa ni marama o Aliti, very clear, e? Sa kaya toka mai o Tai Jerry, very clear. Vinaka vakalevu Starlink, vinaka. Sa. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu Den Balaikoro Dawa. Vei kemuni dou na vakabula tiko mai, Kesa na vakalevu ni bula. Vaka tale ga kina o Luisa. O, raica qo ra sema sara tiko mai Scotland, mai England. Totoka. Vinaka vakalevu, malo Luisa. na sema tiko mai, kei kemuni kece na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ia, Liti, ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, au kila ni tiko tale na nomudou itavi dou qarava ena bogi vinaka nikua. Au veimusuki keimami tiko ga na vakarorogo tiko ena bogi vinaka nikua ni mai vakavinavinaka vei kemudrau vakaveiwatini kei iratou na gone e vale, ena nomuni talanoa e Kuriseti Viti, na nomuni talanoa neimami marautaka ka veivakauqeti dina na vuku ni sasaga ni vuli. Sega ni dua na ulubale na veika au wilika mai na nomuni talanoa, ni sega ni raica e dua na gaunisala me vakataotaka na nomuni sasaga. Au vakavinavinaka mai na nomudou ratu, kei iratou na gone i vale. Au solia tale qo na gauna vei kemuni Aliti, kevaka e tiko so na ka o ni veiwasea vei ira na liga ni veituberi, kei ira na veitokoni ena nomuni sasaga, sa kena gauna qo. Vinaka. Au via vakauqeti kemuni ga na liga ni veisusugi, kemuni na marama, vuku ni yalolailai. Tua katuba meda dolava yani. Na vuli, me vaka vakaraitaki na turaga Tui Lau sa bale, o Ratu Sir Kamisese Mara. Keda da rogo ga ligada, qai cegu a vuli, e? Io, kevei keda tou iTaukei, dau vaka me dau dredre tu vei keda. Au mada au lai tu na university, au raici ira so sa yara na yavadra. E? Ra cakava tu na nodra masters, nodra PhD. E? E veivakauqeti ni da raica ni sa caka vaqo na graduation. Mera qai lako cake, mera lai tara na nodra koroi. E sa bau dua ka, era na turaga ni Idia, e? Nodra sasaga tu. Era na kai valagi. Kedatou na iTaukei vaka tou leqa tiko na tabana ya. Au kila ni se vakalevu tu na gauna meda na vakavinakataka ya. Dua na kena gaunisala au vau tukuna tiko vei ira gone, vei ira na itubutubu, me ra kakua ni yalolailai. Me vaka na gaunisala au muria mai, au sa cakacaka, au qai lai vuli. Ya dua na kena gaunisala vinaka ya, mamada kina. Baleta na gauna o cakacaka kina, sa sauma sara ga mai na nomu FNPF, na nomu vuli. Nomu vuli ka, e? Qai vabibi kevaka au mada au qai lai tekivu course. Kevaka cava o ira se tekivu cakacaka gone. E? Ni sa na qai sauma tiko na nodra FNPF, na nodra vuli tiko ya. Na vanua balavu era na ciciva me ra vakaitavitaki ira kina. Ni se balavu tu nodra yabaki ni bula, era se gone. Balavu na gauna me ra cakacaka tu kina. Me vaka ga au tukuna ya, na vuli e dolava na noda vakasama, na noda rai. E? Ni da raica vaqo dua na ka, eda assess taka, e? E vakacava beka na ka qo, qo, e vakacava tu ka qo. You will know. E? Ni dua e drau veitalanoa, you know exactly where they coming from or how you have to tackle that. Dua na leqa e yaco mai. E? Dina so beka na gauna o na tagi, o na yalo kaukauwa, o na, but so na gauna vaka e dau lesu tale mai na nomu vakasama. Oh, io, se dodonu me vaya. E, I have to take it this way. Ya gona na yaga ni vuli. E, vakararamataka noda vakasama, vakarabailevutaka. E, helps you in the communication. Dua na ka au na via vakauqeti keda kina na iTaukei, meda taura na noda ivola, da gole mai na koro. Da gole mai na koro, da mai vagataka e noda koro na kila sa tu vei keda, na koroi e tu vei keda. Baleta ira gadreva tu. There are resources tu i ke, e? Which we can do better. Era gadreva na vuli vinaka. Me mai cicivaka noda koro. E? Era me na in terms of development. Dau mosi tiko ni kemudou vei neimami soqosoqo vakamarama. Dau levu ga era dau qai kaya tiko ga, "Ai, keimami tavuli vinaka, kila, dau mosi sara ga vei au." Ni dau lomani ira, e? Dua na ka na nomudou veivuke, e? Yeah, I know I have to go slowly, kila. I can force myself to them, e? Na qai yaco beka na gauna sa na qai raica. E vaka tu ya na nodra vakasama, e? Ia, qai so na gauna, e so na vuli vinaka beka ra lako mai, e sega ni vinaka beka na ka ra mai cakava. Like they tend to have, lose trust on people. Kila ni da qai gole tale ga me da gole mai vaqo, era sa bece nanumi ira ni da sa na bece mai lasutaki ira, e? A cava tale sa bece mai kaya koya, kena ka lako mai koya. E, na vakatomoi, e? Kena keikenaki vei keitou. Io. Kena koya vuli ka, kena koya na mai lawakitaki ni keda ga. See, all so na ka vaya da na mai face taki. Yeah, but we just take it slowly. E? Da qai cingi ga ni vaka gauna qo sa ratou qai approach mai na koronivuli. Sa qai mai gole tu. Tukuna tiko ga na vei ira noqu itokani. Au na sega ni rawa ni tu ga au curu botelaki tu yani meu kaya, au sa via, au mai meu cakava qo, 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 e? Dina ni tiko vei au kena kila. E a gona ya. E a gona na yaga ni vuli. Makes us think that way, e? Au nanuma kina, ya na veivauqeti au via valata vei ira na noda gone. Sa. Baleta e sa levu tu a koroi vaqo ra sa tu yani mai tauni, tavala rawa. Io, na veivanua ni cakacaka ra sa veisisivi ga. E? Ia ke ra lako mai, me ra mai vakatorocaketaki noda koro. Yes. Totoka vakaoti, dina sara ga. Rairai drau sa tekivutaka sara ga qori vakaveiwatini na nomudrau lesu tale i vanua, e o ni na veivakauqeti vei keimami na vakarogo tiko yani nikua. Me da lesu tale, da yaga tale na noda koro, se vakacava? Koya keitou rawa interview taki au o Malakai. Malakai Gucake. Rau dau cakava tiko na talanoa. Talanoa qori, o Rupeni Matakibau, e, na katalau. Katalau. Na katalau. Rau qai kaya gona o rau, isa, au sara ga vakasama. Mo sa vakoroi, ko qai lako tale i na koro. Okay, well, that's where they need it most. Yes, where they need, that's where, dina sara ga. That's where education can take you, dina. Yeah, you stand, kila? You stand out there. Yes. Ka dina. Mo lako yani mo lai share-taka na ka o kila. Wasea vei ira na nomu. Your very own people, and not someone who just came from overseas just to come and make money. E? Ra vakabiru otela levu tu qo. Iko lai vagataka tu nomu kila vei ira. Dina sara. Sa oti ga sa ko cegu mai, sa sega ni dua na nomu kaukauwa. Qo lako mai mo kaukauwa vinaka tu mai. Me vagataka tu na nomu vanua dina, na vanua o vola ka o bula kina. Na vanua o kilai kina. Dina taucoko. Dina taucoko. Me vagataka tu i kea. Sega ni na lako vamalua, but you are contributing, e? You are. You are. Au wilika tiko na siga e dua na article era volai sara tiko mai China. Vakamacalataki tiko kina na saravanua, era dau vakayagataka tiko na vosa vakaperitania ya, the leakage factor, e? Kila kemuni na kila vinaka, e? Na otela lelevu na vaka na Novotel, e? E levu vei ira ra taukeni mai vei ira na gole mai tai, e? Ia. Sa lako tiko qo so na saravanua, na ilavo e kau mai, e lako sara ga vakadodonu vei ira na taukei ni vanua. Taukei ni vanua. Koya sara ga qo na saravanua vou ko sa lako mai qo. Au kila ni sa, io, ni sa tiko qori mai Dravuvalu, sa ni, sa waraki ira sara tiko ga na valagi me ra lako ya. Directly. Directly to the. Io. Gauna qo sa lako tiko mai na Captain Cook, sa yaco sara tiko mai neitou vanua qo i Totoya. O, totoka. Io. Sa yaco sara mai, ratou sa mai vasede sara tiko kina dua koro i yasai keitou qo i Udu. Me dau mai kelekele tiko i kea. Vakabauta ni sa na dua gauna lekaleka qo sa toso tale mai loma ni toba. Baleta keitou toka e boto ni toba. Dina. Sa na toso voleka sara mai, sa na taqera sara mai vale vasilini. Sa vakasamataki tiko ga so na activities me na bau vala tu vei ira. Au wasea tiko vei iratou na turaga ni vanua, e. Au dau wasea tiko vei ira ni o ira qo, o ira na valagi, Ni na gauna na caka kina saravanua, this is something called a code of conduct. See? We'll have to do that. Vaka me dua na rule beka. E? Code of conduct, how for them to act in a place they go to. Iko mo dau raici ira kai palagi na gauna ni sa da vaisulu tale vaka i Viti. Keda iTaukei. E? But we are blaming them. Ni ira ra kauta mai na ka vaya. Me bea, ira sa sini bea na gauna qo, e, they were, ra ka vata kei ira, ni ra kila ra lako mai na, e, a gauna na yaga ni code of conduct gauna ko sa caka tiko ya. Sa na qai tu i kea na ra vakauta me ra nanuma tiko mai nodra sulu vakatoga. Dau raici vinaka me ra lako tu dua na koro. Sa cigi toka nodra sulu vakatoga, nodra beki. Sa ra sobu ga, sa luva nodra vava. So na vanua ra sini allow-taka na vava, e? Loma ni koro. Ra sini, ra va stop vinaka. Sa ra coba sara nodra sulu vakatoga. Me ra sa qai lako loma ni koro. Sa kena i vei ira me ra kakua ni vosa in a loud voice. So, na tourism is okay. But o keda ga, e? Kedatou ga iTaukei vaka tou sa sipiti sara tiko ki mada. A me tou sa valata tiko. E, tou sa via vaka step, tou sa via valiku lekaleka. Sa tawase vaka i uluda ni dau lutu vakaviti vavinaka. Sini dua na ka me da rerevaka kina. Because they got code of conduct to follow. E, na ka kele me na waqa na vakaraitaki vakadonu vei ira na ka me ka ra na yaco mai vanua. Ni tiko ira na brief-taki ira tiko. So, ia, me vaka me daru talanoa tiko na saravanua, e sa yaco sara tiko ga. Sa a vale ga me toso tale me vale ni tou loma ni toba me sa tarai keitou mai. Qori sara, sa na kerei sara ga ni vabibi me sa toso yani vei kemudou. Sa toso yani vei kemudou. Keitou toka mai ke, toka mai Muana ya na ko nodra loma ni koro turaga Rokosau. Ia, toka mai Taikadua ya. Totoka sara ga, vaka vei au koya vakarorogo tale tiko ga mai qo. Malo, malo bula. Totoka, totoka. Isa. Vakavinavinaka vei kemudou kece na masi ni vanua ni vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Totoka vakaoti na noda sema sara tu qo kei na koro vakaturaga o Dravuvalu, Totoamilau. Sega vakadua niu tadra ni o ni sema sara tu ga mai na koro. Ni daru veitalanoa tiko na vica na siga sa oti, au kaya toka ga, au kaya lo toka ga, au kaya na marama qo tiko beka ga qo i Lami, ke sega tiko ga dua na vanua i Suva. Au sega vakadua niu namaka ni o ni tukuna mai, au tiko sara ga qo i Dravuvalu. E sa totoka dina. E, vinaka vakalevu Starlink, vinaka vakalevu vei iratou na, o cei na turaga ni Vanuavatu, o Semi Tukana, e? Ena nona veitokonitaka tiko na kena kau tiko yani na Starlink. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na tiko ena veiyasai Viti, ke tatadredre tiko na isema, ni gole yani vei iratou na Starlink. Veitaratara yani me ra ni sema yani na veikorokoro. E caqo keirau veitalanoa tu qo, dabe sara tiko ga mai o koya na nona loma ni vale, ena nona koro ni vakawati e Dravuvalu, Totoamilau. Aliti, vinaka, vinaka vakalevu, malo vakalevu sara na nomu solia tu na nomu gauna ena siga vinaka nikua. Era marau na vakarorogo tiko mai nikua, ni qai oti qo ni qai sarava na nodra comments. Levu ni cakacaka vata na veiotela. Ra vakavinavinaka tiko mai na nomuni vakaitavi nikua. Dua tale na ka ni veiwasei ni bera ni cava ni daru veitalanoa. Via vakavinavinaka wale ga vei kemunu taucoko, vakabibi vei kemuni, i Doctor Tarisi, kei ira kece era sarasara tiko beka mai na bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni na veivuke sara vakalevu na veika au wasea, na vakavure vakasama, e vei kemuni, noqu tukuna tiko, noqu vakauqeti kemuni tiko vei keda na iTaukei, keda na marama iTaukei, ira na gone iTaukei, era vakoroi, ra lako mai, ra nanumi ira, o ira na wekadra dina, me wasei vei ira na kila sa tu vei ira. Vuqa na gauna da nanuma me da taura na noda koroi, me da toso na veivanua ni cakacaka e cecere. Eda guilecava ni da lai wasea tu na noda kila vei ira tale, vei ira tale eso. Vei ira ra sega ni iTaukei, da taura mada. Ni da lako mai na noda vanua, na noda koro, na vanua eda susugi yani kina, me da kauta lesu tale mai na veika eda rawata. vakavuli, na kila. Ena mai toro cake kina na kena vatorocaketaki na noda veikoro ena yasana, noda yasana, ena noda tikina i Viti. Ena gauna sa tukuni kina meu sa keirau na gole mai na yanuyanu vakaturaga o Totoya, na koro vakaturaga o Dravuvalu. Au sega ni lomalomaruataka na noqu gole mai. Au kila ni veikacivi ni Kalou ki na noqu bula. Au via vakadeitaka na noqu vakabauta na Kalou. Au vakaio kina na turaga watiqu. Meu mai veitokonitaka na nona taura na itutu vaka Tui Dravuvalu, liuliu ni yavusa Dravuvalu, meu mai veiqaravi na kena dela ni yavu o Navutoka. Au a sega ni lomalomarua kina. Au kila ni Kalou e tiko vata kei keirau. Veikacivi kina neirau bula. Sega ni dua na ka e vo tu ga vakacalaka. Lelevu era tarogi au, era veiwalitaka. Ratou na wekaqu, so na wekaqu voleka, koroi ni cava sa rawata. Sa dau ia ga ni, ia, koi sa koroi sara ga ni cina Lairo kei na qesi ga wale sa lako i. Ratou dau veidredrevaki. Ia. E mai na noqu, rau tarogi au o Malakai Gucake, bau dua na gauna e vidre na yalomu, na nomu sa nanuma mo sa gole i na koro. Au vakaraitaka vei rau e sega vakadua. Tudei na noqu vakabauta ni kacivi au tiko na Kalou meu gole mai. Ia au vakabauta tale ga ni na dua na gauna lekaleka sa na malumu veika ena koro, sa na rawa ni veitoso sara yani na noqu veivuke, na veisoqosoqo. Nikua sa marau vakalevu, au vakavinavinaka mada ga vei iratou i koronivuli. Nodratou bau, nodratou, au vakayagataka tiko na vosa, na nodratou veivakabauti ena vukuqu me ratou sureti au meu lai vakaitavi vei ira na isolisoli. Dua na ka au dau gadreva tu, dau masulaka tiko. Ira qo ira na isausau vou ena koro waiwai, e yaga mera tuberi vakavinaka. Koya au mani mai taura tiko kina na gauna oqo, vei kemunu taucoko a turaga bale, nu vakarorogo tiko mai, me vaka ni vakaraitaka tiko ni vakarorogo tiko beka mai na turaga Rokosau. Sa vakavinaka kina vakalevu, sa vakanuinui tiko ni vakavure vakasama ki vei kemunu taucoko. Na noqu vakaitavi tiko ena yakavi nikua, kau na tara e levu na bula ni tamata tabu saka yani e Viti, na nodra rai me baleta na noda tauri koroi tiko na gone iTaukei. Ena veivuke vakalevu sara vei ira. Me ni mai tiko kina na Doctor Tarisi, me cavuta tiko dua noqu vosa ni vakavinavinaka levu vei kemuni vata kei ira kece era vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. Sa vaya kena levu. Muduo, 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 malo, malo, malo vakalevu sara Aliti Delailoa Kania, ena nomu solia tu na nomu gauna ena yakavi nikua. Me vaka au sa tukuna oti tiko ni o ni marama osooso, o ni vakaitavi ena TVET Week. Ena siga vinaka nikua, vakabula tiko vei ira kece na gonevuli ni Totoya District School, na nodra laki vuli ka rogoca na nomu laki vakaitavi ena siga vinaka nikua. Gole tu yani na vakanuinui vinaka ina katoa na nomuni tiko voli mai vanua, na nomuni laki veitokoni vei na turaga watimuni, sa keimami vakanuinui vinaka tu ni na qaravi vinaka na itavi, dua beka na gauna na qai cawiri yani Viti, eda na qai laki sota yani vanua, e dua beka na bilo ti kevaka ni gole mai Suva, eda sega ni kila de dua na gauna o na cawiri tale ga yani kina, au sa sureti tiko mo gole tale ga yani Cicia, vei Susana Likanacea, ke o sa na lako yani Cicia, o na lai takoso tale ga yani Totoya. Vinakati mo ni sa takoso sara ga mai Totoya. Ko tale vababa mai Cicia, sa matadolu sara ga yani. Sa lako mai Totoya. Vinaka vakalevu sara, drau kalougata tiko na nomudrau veiqaravi e vanua, sa loloma sara tu yani vakabibi, malo vakalevu sara Aliti. Malo, malo vakalevu. Naka, moce toka mada. Naka. Moce. Moce. Moce, vakacegu. Naka, naka vakalevu. O, totoka vakaoti vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kamikamica dina na veitalanoa. Sema sara tu qo ena koro totoka o Dravualu, Totoya mai na Yatu Lau. O cei mada e tadra tu ni na caka tu na veisemati ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka vei na Starlink ni rawa ni matata ka makaresese na veitalanoa ena siga vinaka nikua. Eda sema sara tu ya vei Aliti Delailoa Kania, marama e qai tauri vola ga qo ena University ni Ceva, ena nona taura o koya na nona koroi, Bachelor of Commerce. Vica na sagavulu na yabaki na veiqaravi tu ena tabana ni saravanua, qo sa qai mai tauri vola ena University ni Ceva ni Pasifika e Laucala. Vakavinavinaka vei nodratou ratu kei ratou na gone, nodratou veitokoni vua, nona itavi vakamarama tina kei na nona veiqaravi tale ga ena otela, me rawa ni taura ruarua na yasana ni vuli, cakacaka kei na veiqaravi e vale. Kevaka e rawa vei Aliti me rawata na nona vuli, e rawa tale ga vei keda. Kevaka e so beka era vakarorogo tiko mai nikua, era lomalomarua tu beka, sa ra vakatitiqa, qo na italanoa e rawa ni vakauqeti keda meda toso tiko ga ki liu. Sa loloma sara tu yani, qo mai na koro turaga mai Amerika, mai Washington DC, sa voleka tiko na 5 na kaloko na mataka lailai. Au vakavinavinaka ni rawa niu sema rawa kei Dravualu, Totoya mai Lau. Sa vakamoce yani, vinaka vakalevu nomuni veitokoni mai, ni qai vakacegu toka.